Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 28 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22, Yeˍsuˆ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jehˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, Niˍlaꞈ iˉ kaˆ lawˬ awˬ paˇ lo taˍ taˍ tehꞈ k'oˆ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ le mawˇ Muˍhaˍmehˆ Maˍshaˍriˍ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ yawˇ lehˬ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, kanˇ maˇ cawˬ, phone maˇ cawˬ, yehˬ hk'aw lo yehˬ hk'eun k'a hk'eun pyawˬ shaˍ caˇ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ suh htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1967 hk'awꞈ hk'e htaˇ yawˇ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ Doctor Boyd htaꞈ le graduate htaꞈ g'a ve yoˬ. G'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a maꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ leh cuˇ yiˍ k'awꞈ caˉ heˆ tuˬ awˬ pon scholarship teˇ hpaˍ kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ oˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ k'ai. Yawˇ laꞈ maꞈ yuˬ ve awˬ nyi htaˇ yawˇ ve awˬ pa kaꞈ laˬ leh yawˇ htaꞈ yawˇ geh g'a ga ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ nyi kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ ve le k'o, yawˇ awˬ pa lehˬ yawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh hk'a peu-eˬ yawˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, ngaˬ leh yaꞈ nyi laꞈ maꞈ yuˬ leh naˆ tsuhˇ chaw yaˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ g'a gu k'o, hpu shi maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ leh, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ gu piˇ tuˬ yoˬ. Piˇ laˇ hk'aˬ maˇ piˇ laˇ kaꞈ chiˇ maˇ yuˬ leh, naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ gu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te chiˇ aꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ teˇ nyi ve aꞈ chaw 40, 50 g'aˇ hk'e naˆ tsuhˇ g'a gu piˇ ve ceˇ. Chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ naˆ tsuhˇ gu cheuˬ ve pa taw, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh naˆ tsuhˇ ca gu la ve awˬ hk'aw lo yawˇ aꞈ teˇ pawˆ gu na-e piˇ leh, dollar, Aˍmeˍriˆkaˍ dollar kaꞈ 20,000, mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ teˇ hkeh, yawˇ chehˇ tuˬ ve bawehˇ teˇ maˬ kaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ g'awˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ tuˬ naˆ tsuhˇ vuiˬ ve leh awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ ve, yawˇ geh k'ai ve k'o, paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ maˇ nyi. Yawˇ hk'a dehꞈ nyi leh naˆ tsuhˇ gu piˇ ve, teˇ nyi ve aꞈ 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ chaw naˬ htaꞈ gu piˇ ve htaꞈ te taˍ ve. Chi pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ Doctor Maˍshaˍriˍ lehˬ, 2000 hk'awꞈ lehˬ ponˬ laˇ ve 2000 hk'awꞈ htaˇ, a shaꞈ 76 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ geh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-a taˇ. Kaˇ maˇ cawˬ, phone maˇ cawˬ, yehˬ k'a hk'aw, yehˬ hk'eun mvuhˇ k'a hk'eun kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ tehꞈ-a taˇ. Yawˇ suh laˇ leh yawˇ aꞈ ca tuˍ piˇ-a htaˇ, hk'a peu-eˬ peu-eˬ ve yoˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ-a taˇ. Chi hk'e le ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e saˍ laꞈ g'oˍ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ gu ve aꞈ pa taw, chaw naˬ teˇ hpaˍ gu aꞈ pa taw, paw sha jaˇ, paw sha jaˇ k'oˆ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ taˍ taˍ ve hk'aw lo chehˇ taˍ ve Doctor Muˍhaˍmehˆ Maˍshaˍriˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ liꞈ henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ pa lehˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh yawˇ aꞈ ga laˇ ve aꞈ, yawˇ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve hk'e le, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ naˆ tsuhˇ gu piˇ te piˇ taˍ ve, yawˇ geh lo chaw naˬ paw htawnˍ na nyi tuˬ ve teˇ maˬ peuˬ k'o, yawˇ awˬ to aꞈ ngawˉ-a ve k'oˆ ve chaw naˬ liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hk'a hawehˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ 18 ka naˆ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve le. Coˇ tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo vaꞈ ve yoˬ mehˆ laˇ k'oˆ ve naˉ, haˉ chaw haˉ pa taˇ te, chaw aꞈ taˇ tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ aꞈ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ ve awˬ pa htaꞈ yawˇ yaˇ te k'oˆ piˇ htaˇ, chi ve ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ te piˇ taˍ peuˬ. Oˇ hk'aw k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ te piˇ k'o, teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a, hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ. Peuˬ aˉ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve Doctor Muhammad Mursi lehˬ, hk'a peu-eˬ baˬ leh hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ pa taw, yawˇ ve mawˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ awˬ pon awˬ bon hk'a biˇ cawˬ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca shawˍ k'o, yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a ca te maˇ g'a taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, te g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a hoˆ zuhˇ tuˬ awˬ pon leh, maˇ g'a teh taˉ leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh beˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ g'awˬ ce laˇ puiˉ ve yoˬ. G'awˬ ce laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo haˍ g'awˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve hk'e le mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ paw sha gaˇ k'o, g'aˇ te tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ lawˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve, cawˬ gaˇ leh a shaꞈ teꞈ sha gaˇ leh hpehꞈ sha gaˇ leh hpu shi caˇ ve aˬ, hk'a peu-eˬ shu aꞈ k'awꞈ piˇ-a k'oˆ k'o, maˇ caˇ kaꞈ hk'e yoˬ-ehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ awˬ nawˬ g'a caˇ ve yoˬ. Caˇ leh g'a ve chaw nawˬ awˬ bon hpehꞈ ve, caˇ leh g'a ve chi ve kaꞈ nawˬ loˍ ve chaw, nawˬ k'awꞈ piˇ-a ve chi kaꞈ leuˉ leh awˬ bon nyiˇ pun teˇ pun hpehꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, hpu shi chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o chi miˬguiˬ hk'aw ceh k'a suh piˇ lawˬ ve, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, iˉ kaˆ chiˆ cuˉ ve keu-a ve hkehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh hpehˇ keu piˇ-a k'o, teˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ-e ve yawˇ chiˆ jaˇ ve pa taw yawˇ chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, iˉ kaˆ hkehˇ chi ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawehˬ keu leh paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ hpehˇ keu-a piˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi gawehˬ ve pa taw yawˇ chehˇ sha leh taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hkehˇ chi ve htaꞈ awˬ hawˉ lo aˬ miˍ tcuh keu piˇ-a leh, iˉ kaˆ chi awˬ meuˇ meuˇ lehˬ la kaꞈ yawˇ lehˬ ve htaꞈ chehˇ sha leh taꞈ iˉ lehˬ chehˇ suh ve yoˬ. Lehˬ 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 leh awˬ meuˇ meuˇ lehˬ lehˬ leh chiˇ aꞈ laˇ k'o, yawˇ tawˆ-e maˇ gaˬ, yawˇ htuˇ kaˆ k'ai awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, paˍ tehˉ nehˆ chi hkehˇ chi awˬ hk'aw lo ceh suh ve yoˬ k'oˆ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ haꞈ tcuh laˇ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ sheˉ leh tcuh laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh teˇ nyi mawˬ tcuh laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh teˇ nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ ve, chi hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ca g'a g'a k'o, nawˬ yehˇ awˬ bon hk'a caweh yehˇ oˇ ve hk'a shuˍ haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ tanˇ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ ca g'a maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ miˬguiˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo haw tiꞈ yaˍ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ tiˉ ve yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ peuˬ k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ ce. A shu le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ meuꞈ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ taw laˇ ve, veuꞈ k'a maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, naˬ htaˇ ca nyi la ve, hkehˉ chaw hpeh htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ca nyi la ve ce. K'o yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ a ve hk'e hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ mehˍ le. Nawˬ teˇ ceuˬ lo sheˍ, nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Piˇ haˍ ve mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ coˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, hpu shi mawˇ jeˬ chi miˬguiˬ hpawˇ g'awˬ tiˍ ve k'oˆ ve hk'e le, maˇ piˇ a k'o lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haw tiˍ aˉ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e yoˬ le. Chi miˬguiˬ hpawˇ lo hk'a biˇ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ shaw hpoˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ g'a ve teˇ hk'aˇ tiˉ ve yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui nuˇ kaˬ lo ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ k'oˆ chaw Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ ve hk'a peuˬ aꞈ yawˇ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, na g'a leh shiˍ ve ceh, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ma k'oˆ piˇ le, Nawˬ shiˍ-oˬ ve, nawˬ na g'a ve chi nawˬ awˬ to pui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn k'o, bon hkawˇ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui maˇ te k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve k'oˆ ve chi a ngaˬ hui kaˇ baˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ hkeuꞈ hkeuꞈ haˍ haˍ ve awˬ hk'aw lo ca taˍ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo suh ve aˬ maˇ kawˆ leh ca g'a taˍ ve, kuiˬ tawˆ leh mvuhˇ cha chiˆ leh ca g'a taˍ ve, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh ca g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te ca g'a ve chi ve aꞈ awˬ nu ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, naˬ taweh maˇ heˆ, pehˆ pehˆ ve co ha awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ chi ve htaꞈ te maˇ g'a. Kanˉ chi ve htaꞈ maˇ te leh hpu shi ca leh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve ce, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh ca g'a leh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ ve hk'e ngaˬ hui suh k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ce. Chi pa taw ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ k'o chi ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e k'oˆ ve pa taw taˇ caˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui ca ve g'aꞈ ve awˬ ceuˬ chi tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te k'o a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve le. Oˇ ve chi g'a k'awꞈ teh baˬ taˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'awˇ heuˆ tuˬ ve k'awꞈ g'awˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ca taˍ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ kaꞈ yehˇ leh awˬ bon kaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ yehˇ ve ceh te leh awˬ bon maˇ te leh teh aˉ k'o nawˬ suh a laˇ k'o, cawˬ ve chi nawˬ hkeuꞈ ve haˍ ve hk'aw ca ve chaw shu teˇ g'aˇ yehˇ g'awˇ caˇ g'awˇ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ nyi, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka neˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai k'oˆ ve a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ca g'a ve teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ ca k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ yuˬ k'ai teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ teh aˉ taˇ k'oˆ gaˇ ve le. Ca g'a g'aꞈ g'a ve teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ, awˬ bon hk'a caweh yehˇ, bon hk'a dehꞈ te, ngaˬ suh k'o ngaˬ ve mawˇ jeˬ chi peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw g'a piˇ. Yehˇ baˬ, maꞈ tehˬ te baˬ, ca kaoˇ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, bon te tuˬ ve, nawˬ hk'a dehꞈ chehˇ sha ve hk'e shu kaꞈ oˇ hk'e chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon te taˇ piˇ haˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo taˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Daˍdaˍ Moˍhaˍmehˆ Maˍshaˍliˍ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'a ca g'a ve yawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ kuiˬ hk'aw tiˉ yehˇ taˍ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh aˉ la hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ teh aˉ loˬ. Hk'a ca g'a ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sha. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ laˇ ve a te meh meuˇ naˆ hk'a gaˬ hkeuꞈ ve haꞈ ve hk'aw kanˉ g'a teꞈ te leh ngaˬ hui ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ maˇ peuˬ taˉ kaꞈ ngaˬ hui co ha sho k'ai k'o, teh taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'a lehˬ maˇ g'a yehˇ haˉ taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yehˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve pa taw, ngaˬ hui ca g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teh haˉ taˉ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ caˆ tiˉ ve yaꞈ k'aw lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le g'a k'awꞈ kaˇ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ yuˬ leh na yuˬ leh te g'a tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ ve hk'e g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui dawˇ law leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ na-e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ law nyi ma laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e ve awˬ hk'aw ceh awˬ yanˇ peuˬ k'ai ve kehˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ K'awˇ hehˍ lawˬ hehˍ te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ luˬ k'ai tuˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te leh yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'e yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ maˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le maˍ piˇ sheˆ piˇ pa taw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'a nu kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ca ve mvuhˇ miˬ htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ law chehˇ. Mvuhˇ nyi k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ oˇ hk'aˇ g'a chehˇ yoˬ. Bon htaꞈ pa taw ngaˬ yonˍ leh Yeˍsuˆ geh chehˇ htaˇ, ngaˬ uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ. Oˇ hk'aˇ ngaˬ shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ, meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ, cawˬ tuˬ ve laˇ. Bon uiˍ daꞈ jehˬ kuiˬ yehˬ lo ngaˬ nawˬ laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a va leh kaꞈ g'a hteˇ teˇ shaˍ. Shu co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ngaˬ co caˇ teˇ shaˍ. Bon uiˍ ve awˬ nyi gaˬ k'o, shiˍ uˉ tcuhˉ g'a yoˬ. Oˇ htaˇ hkui htaꞈ ngaˬ co co chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'aˇ ngaˬ shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ, meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ, cawˬ tuˬ ve laˇ. Bon uiˍ daꞈ jehˬ kuiˬ yehˬ lo ngaˬ nawˬ laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ. Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ co caˇ te lo, daꞈ jaˇ ve awˬ bon laˇ shawˍ nawˬ k'oˆ cawˬ taˍ ve, mvuhˇ naw ma ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ g'a gaˇ teˇ yanˇ, ngaˬ uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ. Oˇ hk'aˇ ngaˬ shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ, meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ, cawˬ tuˬ ve laˇ. Bon uiˍ daꞈ jehˬ kuiˬ yehˬ lo ngaˬ nawˬ laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ uˉ tcuhˉ hk'aw lo